Merhaba arkadaşlar. Bugün Arçelik çamaşır makinamız 3650 SC'de yorgan yıkayacağız. Şu an yorganımızı içeriye koyduk. Deterjanımızı ekliyoruz. Havlumuzu ekledik. Yumuşatıcımızı ekliyoruz. Makinamızı 30 derece minide başlatıyoruz. Evet, şu an suyu alıyor içine. Gördüğünüz gibi şu an suyu alıyor. 1000 derecede yarım 1000 devirde ana yıkama programında yaklaşık yarım saat boyunca yorganımızı yıkayacak. Makinamızın markası Arçelik 3650 SC. 7 kilogram A artı olarak geçiyor. Şu an içine suyu alıyor, almaya devam ediyor. Bu yorgan yıkama testinden sonra daha sonra battaniyeleri atacağız. Battaniyelerin testini yapacağız. Yünlü battaniyemiz var, onu yıkayacağız. Şu an su almaya devam ediyor. Evet, şu an döndürmeye başladı. Yorganımızı yıkamaya başladı. Bu şekilde 28 dakika sonra yorganımızı yıkamış olacak. Yine ben video uzun olmasın diye ara ara sıkma ve durulama kısmında da yeniden videoyu devam edeceğim. Şu an videoyu sonlandırıyorum. Evet, 15 dakikası geçti. Şimdi yeniden içine su alıyor. Durulamaya geçecek.
ön yıkamayı yaptı. Ana yıkamaya geçiyor pardon. Ana yıkamayı yapıyor. Evet, su almaya devam ediyor şu an. Nasıl yıkayacağını bilmiyorum. İlk defa yıkıyorum ben de. Ne kadar temiz çıkacak, ne kadar yıkayabiliyor. Ben de onu ölçmüş olacağım. Gördüğüm içine tamamen sıkışmış bir durumda. Hani boşta rahat bir şekilde dönen bir çamaşır yok içerisinde. İçindeki tamburu o kadar çok geniş, çok büyük değil sanırım. Evet, şuna suyu alıyor. Bayağı su alır içine. Evet, yaklaşık 3 dakikadır su alıyor içine. Su alma hiç bitmeyecekmiş gibi geliyor insana. Evet, 4 dakika oldu, su almaya devam ediyor içine. Şu an neredeyse yarıya kadar su aldı. Hala almaya devam ediyor. Başta bir ses yaptı ama yine toparladı kendini. Evet, son 5 dakikayı da yine sizinle paylaşacağım. Şu an yine duraklatıyorum videoyu. Görüşmek üzere.
Şu an sıkma programına geçtim. Şu an sıkma işlemini yapıyorum. Yani yıkama, kurulama kısımlarını sorunsuz bir şekilde yaptık. Sıkma programında kazası belası atlatırsak Arçelik 3650 SC yordan yıkayabiliriz.
Evet. Yıkama işlemimiz bitti. Son 1 dakika makinenin açılması için. O 1 dakikada dolduktan sonra makinemizin kapağını açıp kontrolümüzü yapacağız. Şu an işlemimiz tamamlandı. Kapağını açıp baktığım zaman genel olarak güzel yıkamış. Evet, kokusu da güzel. Güzel kokular geliyor. Başarılı sonuç olarak.